Qala rahimahullahu ta'ala nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa wajibatuhu utawi pira-pira kewajibane tayammum. Wa wajibatuhu utawi pira-pira kewajibane tayammum. Sab'atun iku ana 7. Rupane an-niyatu, rupane niat. Karena ibadah mesti ana niat. Fayanwi mongko niat sapa wong suwiji, mongko niat sapa mutayammim, wong sing tayammum. Niat apa? Istibahata fardhis sholati, ing ampreh kawenangane fardune salat. Karena memang tayamum ini tidak menghilangkan hadas. Mulane ana istibahata fardhis shalah. Awis tibahata muftakirin, utawa ampreh kawenangane wong kang butuh ila thaharati maring sesuci. Jadi niate tayamum terserah, tapi yang penting istibahata sholatil fardi. Misalkan iki kena dienggo fardu dan sunnah. Jadi ada tingkatannya. Wala yakfi lan ora nyukupi apa niyatu raf'il hadasi, apa niat ngilangaken hadas. Dhewe nek kaya wudu, ayatul wudu li raf'il hadasi. Karena tayamum tidak bisa menghilangkan hadas. Tayamum itu ibadah darurat penggantine wudu atau mandi besar. Mulane bahasane beda, bukan liraf'il hadasil asghari utawa akbari, tapi istibahata sholati duhrin, sholati asrin utawa istibahata fardhis sholah. Wala fardut tayammumi, wala fardit tayammumi, wala fardit tayammumi. Lan ora niat fardune tayammum. Maksudnya ora nyukupi niatu fardit tayammumi lillahi ta'ala, tidak boleh. Jadi pertama al-umuru bimaqasidiha, kalau dalam qawaid ini diambil dari innamal a'malu binniyat. Karena ibadah menurut Syafi'i dapat dikatakan sah apabila disertai dengan niat, sesuai dengan konteksnya. Nah, ibadah wajib berarti bara'atu dhimah, menggugurkan kewajiban. Nek sunnah ya berarti untuk ganjaran karena ngelakoni kesunahan. Tapi tanpa ada niat tidak bisa. Ya, membedakan antar tingkatan ibadah atau membedakan antara niat dan ibadah dan adat. Itu fungsinya niat. Makanya di sini innamal a'malu binniyat, menurut mazhab Syafi'i yang kita ikuti, ai innama sihhatul a'mal binniyat. Jadi saya ngamal baik ibadah wajib ataupun sunnah ini nek gak ono niate ya direken belum melakukan. Titik. Fa in tayammama, mongko lamun tayamum sapa wong suwiji li fardin krana are ibadah fardu, wajaba mongko wajib niatul fardiyati, apa niat fardu, la ta'yinuhu ora nertemtoaken fardu. Jadi ketika kita mau tayamum untuk ibadah fardu, maka kita tidak wajib menyebutkan ibadah itu. Misalkan, ini contoh yang ada orang, ya biasanya jarang ya, ada dua ibadah yang mau kita lakukan. Kan ibadah fardu itu satu tayamum hanya untuk satu ibadah fardu. Misalkan kita ini mau melakukan tawaf ifadah wajib, dan karena di dalam masjid, kan,
dia harus suci. Ini misalkan. Maka tawaf ifadah ini hukumnya wajib. Maka dia dan itu mau dilakukan setelah duhur. Bar duhur, dia belum sholat duhur, belum tawaf ifadah. Maka ketika dia mesti sholat duhur, saya apa tawaf saya, terus adalah tawaf saya, misalkan. Maka dia cukup saja niat istibahata fardhi sholah misalkan. Jadi niat istibahata fardhi sholah. Orang rasa sholat duhuri. Terus tayamum, bertayamum dia berubah pikiran. Kok sholat duhur saya, mumpung lega tak tawaf saya, tidak apa-apa. Tapi hanya untuk tawaf ifadah. Nah, ameh sholat duhur, dia harus tayamum lagi. Terus nek ndogone sholat Jumat misalkan. Dia ini ya khatib, ya imam. Nah, khatib, orang khutbah ini kan satu kewajiban tersendiri dia suci. Maka dia wudu kanggo khutbah apa wudu go sholat Jumat. Misalkan dia wudu go sholat Jumat. Terus dinggo kok wudu dia tayamum kanggo sholat Jumat. Tapi tiba-tiba dia dipanggil untuk khutbah. Boleh Pak, boleh. Berarti tayamumnya digunakan untuk khutbah walaupun pas niat untuk sholat Jumat. Tidak apa-apa, karena sama-sama wajib suci. Karena khutbah Jum'ah ini fardu, tanpa ada khutbah Jum'ah maka Jum'atannya tidak sah. Berarti orang yang khutbah tadi itu setelah khutbah selesai dia turun untuk tayamum baru ngimami sholat Jumat. Tayamum lagi Pak? Iya, karena tayamum yang pertama tadi sudah digunakan untuk khutbah. Ini maksudnya la yajibu ta'yinuhu. Ya, jadi istilahnya satu fardu adalah satu tayamum hanya untuk satu fardu ditambah kesunahan. Tadi delalah tadi niat istibahata niat usali nawaitu tayammuma listibahati sholati duhrin. Tak go sholat duhur bareng seperti itu ternyata wah kok tawaf kok lega ya. Wah, mumpung ini aku tak tawaf ifadah sik. Tidak apa-apa dengan tayamum sholat duhur tadi. Tapi ketika mau sholat duhur maka dia harus tayamum lagi. Satu tayamum hanya untuk satu fardu. Nah, ini kudu dipahami tenan karena sampean ini suatu ketika bisa jadi mengalami atau setidaknya ditanya iki piye aku ya carane aku gak entuk kena banyu ya tayamum lah sok baleni ta ora usah karo kowe ya kuwi mlane kudu paham ya apalagi ini penjabarannya agak banyak di satu fardu tidak wajib untuk takyin min duhrin saking duhur au asrin utawa asar. Jadi yang penting tadi satu fardu, satu ibadah, satu tayamum, satu ibadah fardu. Walaupun tidak yang diniati. Niate tadi nawaitu tayammuma listibahati sholati duhri. Ternyata orang dinggo sholat duhur tayamum tapi dinggo tawaf ifadah. Boleh Pak, boleh. Sah Pak, sah. Tapi nanti ketika mau sholat duhur harus tayamum lagi. Balau nawa. Ini sudah tak terangna tadi. Balau nawa balik lamun niat sapa wong suwiji fardhu duhri ing fardune duhur istabaha mongko amrih kawenangan sapa wong suwiji bihi kelawan fardhu duhri al asra ing salat asar kena. Nah, salat asar sing faitah misalkan kan ndak waktune duhur. Titik walau nawa lan lamun niat sapa wong suwiji fardhon ing ibadah fardu wa naflan lan sunnah ubiha mongko den wenangaken apa fardhon wa naflan au naflan utawa ibadah sunnah tok
au janazatan utawa salat janazah, awis sholata utawa ing salat tok, lam yastabih mongko ora amrih kawenangan sapa wong al fardhu ing fardhu. Jadi di dalam tayamum itu ada 3 tingkatan. Di dalam tayamum ini ada 3 tingkatan. Yang pertama adalah niat fardu. Yang kedua adalah niat sholat sunnah atau niat sholat jenazah. Nomor 3 paling ringan, niat li masil mushaf, demek mushaf misalnya. Nah, perlu kita pahami, barang siapa niat di tingkat pertama, itu di rumah tenanan termasuk gede-gede. Ketika ada orang niat di tingkat pertama, berarti apa? Niat ibadah fardu, walaupun umum, maka dia boleh melakukan fardu apapun, tapi hanya satu, walaupun tidak yang diniati. Tak contohnya tadi, dia niat tayamum kanggo sholat duhur, ternyata digunakan untuk tayamum sebagai tawaf ifadah. Karena dia belum tawaf ifadah, tawaf wajib. Padahal tawaf ifadah harus suci. Maka tayamum yang diniati duhur tadi boleh digunakan untuk tawaf ifadah, tapi hanya satu tok fardu. Lah kok nek apa salat zuhur, Pak? Tidak boleh, ya harus tayamum lagi. Karena tayamum itu sudah digunakan untuk tawaf ifadah. Ini tingkat nomor 1. Jadi ketika orang niat satu fardu, maka niat satu fardu apapun, maka hanya boleh digunakan untuk satu fardu, walaupun tidak diniati. Ditambah segala kesunahan di nomor 2 dan nomor 3. Jadi ketika saya misalkan atau sampean misalkan niat sholat niat tayamum kanggo sholat duhur, ya buat sholat duhur tok, ditambah qobliyah, ditambah ba'diyah, ditambah janazah, ditambah maca Quran boleh. Karena dia hanya satu di fardu dan ibadah di tingkat 2 dan di tingkat 3. Ya, lalu catat ya mesti lali. Yang kedua, niat tayamum tapi di level kedua ini apa? Niat tayamum kanggo sholat duha, niat tayamum kanggo sholat janazah, misalkan niat tayamum kanggo sholat tasbih misalkan. Maka dia boleh melakukan sholat atau ibadah sunnah apapun di level 2. Ya duha, bariku wong mati ya janazah, atau bariku sholat sunat mutlak, ya untuk gaya tasbih gak apa-apa. Yang penting di level 2 ini ditambah level 3. Itu contohnya tadi, tayamum untuk li masil mushaf. Boleh Pak, boleh. Tapi tidak boleh naik di tingkat pertama. Jadi ketika dia tayamum untuk sholat duha, maka tayamum ini tidak boleh digunakan untuk sholat duhur. Jangan durung waktu nih Pak, tidak boleh digunakan untuk tawaf digunakan untuk tawaf ifadah. Karena ifadah wajib. Karena ibadah iso sore, iso esok, iso bengi sembarang. Tidak boleh Pak, tidak boleh. Karena niatnya di tingkat kedua, tidak boleh munggah tingkat pertama. Tingkat kedua boleh melakukan apa saja yang di tingkat kedua, sholat sunnah semua, ditambah sholat jenazah, ditambah tawaf sunnah. Kemudian dan boleh melakukan di tingkat ketiga. Jadi nek 1 itu boleh melakukan 1 tapi hanya ibadah 1 fardu ditambah ibadah di tingkat 2 dan ibadah di tingkat 3. Selesai yang 1. Ketika ada orang tayamum niat di tingkat kedua, semua sholat sunnah tambah sholat jenazah
tambah sunnah tawaf. Maka orang ini boleh melakukan ibadah apa saja di tingkat 2. Apa Pak? Ya sembarang. Sholat duha, tayamum kanggo sholat duha berarti kena ndok gawe sholat duha ping 8, kena ndok gawe sholat tasbih kurina kena ndok gawe tawaf sunnah, ndak apa-apa. Terus ana wong mati sekalian ndok gawe sholat jenazah, ndak apa-apa. Sholat jenazah di sini levelnya nomor 2, tidak sama dengan fardu. Ditambah boleh membaca Al-Quran dan memegang Al-Quran. Karena membaca Al-Quran tidak harus suci kan, memegang Al-Quran. Level ketiga paling rendah ini tidak untuk sholat, tapi misalkan niat ingsun tayamum limasi atau lihamlil Quran, lihamlil mushaf. Maka ketika di level 3 ya di level 3, dia tidak boleh menggunakan di level 2 apalagi level pertama. Jadi aku kepengen nyekel Quran, aku tak tayamum karena sebagai pengganti wudhu. Maka saya boleh pegang Al-Quran dan membaca Al-Quran. Tetapi saya tidak boleh sholat duha. Saya tidak boleh sholat jenazah. Karena level sholat jenazah dan duha ini di atas tadi tayamum limasil mushaf. Ya orang catat mesti kayak bingung. Lagi ada pelajari, untuk dua tak. Ya ingat ya, jadi di dalam niat ada 3 tingkatan. Nomor 1 adalah fardu. Fardu itu warna telu. Fardu dokne sholat, fardu tawaf, fardu dokne khutbah Jumat. Maka hanya tayamum ini hanya boleh digunakan untuk 1 fardu ditambah ibadah di level kedua dan ketiga. Tingkatan yang kedua adalah sholat sunnah, tawaf sunnah, sholat jenazah. Maka siapapun yang niat di level kedua ini boleh melakukan apapun di level kedua dan level ketiga. Tidak boleh melakukan ibadah di level pertama. Yang ketiga adalah linahwi masil mushaf. Dia tayamum untuk memegang Al-Quran. Maka dia hanya boleh tayamumnya digunakan di level ketiga, tidak boleh naik kedua, apalagi naik yang pertama. Itu di dalam aturan tayamum. Au fardhon utawa niat ing fardu. Ana wong tayamum niat fardu iki seperti tak jabarkan tadi. Falahu mongko iku tetep kedue wong suwiji an-naflu utawi ibadah sunnah munfaridan hale ingkang ijen. Wa kada lan kaya mengkono-mengkono naflu munfaridan an-naflu utawi sunnah qablahu ing dalam sadurunge fardu wa ba'dahu lan ba'dane fardu fil waqti dalam waktune wa ba'dahu lan ba'dane waqti. Jadi niat tayamum listibahati sholati duhri kanggo kewenangane sholat duhur, maka boleh digunakan qobliyah duhur, boleh digunakan ba'diyah duhur, ditambah sholat duhure. Yang penting fardunya hanya 1. Wayajibu lan wajib apa qarnuha, wayajibu lan wajib apa qarnuha, apa barengaken niat dibarengaken binakli kelawan ngeleh lebu, kelawan mindah lebu, wastidamatuha lan ngelanggengake niat ila mashisaiin maring ngusap suwiji-wiji minal wajhi saking wajah. Jadi tayamum itu harus ada proses naklu di dalam madhab Syafi'i. Naklu itu apa? Lebune ndok kono kita pindah. Jadi ketika kita niat di sini, wudu itu kan apa tayamum itu
dari sini kita pindah ke wajah. Jadi niat ingsun tayamum listibahati sholati duhri langsung begini. Jadi niatnya mulai dari naklu sampai di sini. Jadi tidak boleh kowe tayamum mau nangin bau antar lebune war terus raine ndok tangno. Niat ingsun tayamum fardhu ta'ala tidak boleh. Misalkan ono angin beleduk mubal terus raine ndok tangno. Niat ingsun tayamum istibahati sholati duhri wal asri wal qadai wal beduki. Tidak bisa karena tidak ada proses naklu. Tidak ada proses naklu. Dalam Syafi'i harus ada naklu. Piye carane terserah. Sing tayamumi kowe dhewe apa orang lain terserah, tapi ada proses naklu. Asani utawi kang kaping pindho, iki mau kan nomor 1 nih ya. Asani utawi kang kaping pindho, wasalisu lan kaping 3. Iku qasdut turabi, iku nejo lebu, wa nakluhu lan mindah turab. Jadi memang ada debu dan ada proses nakal. Falau kana mongko lamun ana ala wajihi iku tetep ing atase wajahe wong suwiji turabun apa lebu. Jadi misalkan ana wong ape tayamum delalah disawat kancane lebu. Ya, utawa nangin buanter pas ngembula layangan karo melongo, wah raine buat. Lebu-lebu tok raine. Nah, dia kepengen tayamum famasaha. Mongko ngusap sapa wong bihi kelawan turab. Akhire lebu yang ada di wajahnya terus diusap niat ingsun tayamum. Kenapa ora? Alqat utawa numibaaken hu ing turab arihu apa angin alaihi ing atase waji utawa angin buanter terus lebune kanthi ndokne raine famasaha mongko ngusap sapa wong suwiji bihi kelawan turab. Akhirnya lebu yang ada di wajah terus diusapno niat tayamum. Piye ngene iki? Lam yakfi. Mongko ora nyukupi apa ika mashu. Iki ana lebune lho jelas. Tapi prosesnya ini tidak ada naklu. Ya. Misalkan gue dolanan karo kancam terus dileleti lebu. Wah, kebeneran aku ape tayamum kok. Durung tayamum tapi ape tayamum beda loh. Kalau begini, aku ape tayamum, ya tak tayamumno. Tanganmu ndak goe mana kena lebu wis aku tak sing jipuk lebu. Nah, ora apa-apa. Orang lain. Tapi nek iki gak, iki durung ana niat tayamum, dolanan karo kancane terus lebu dipupur-pupurno. Wong kalah sekat. Ya kan? Maka kok terus niat ingsun tayamum listibahati sholati duhri, nah, terus diusapno tidak sah. Kenapa? Tidak ada proses naklu untuk tayamum, tidak ada proses memindahkan debu untuk tayamum. Atau tadi ada angin lebu ndokone wajah semua kemudian diniati tayamum. Itu juga lam yakfi, tidak mencukupi. Maksudnya apa? Tayamumnya tidak sah. Walau amara lan lamun perintah sapa wong suwiji gairahu ing liyane wong suwiji. Diperintah apa? Diperintah tayamum ya hatta yammama. Saingga nayamumi sapa goer hu ing wong suwiji. Ana wong diperintah, "He aku tayamumi re." Kenapa ora? Jaza. Mongko menang apa? Tayamum. Tayamum goer tadi. Padha karo wudu. Kowe diudoni kancam kena. Tanganku anu bar tak kei anu, aku tayamumi anu wudoni ya bisa. Wong mati ae diwudoni. Boleh diwudoni. Ya. Nah, ini ditayamumi kancane ya boleh. Tetapi ada proses naklu. Tangane kancane lebu dipindah ke raine dhek.
Itu yang penting ada proses naklu tadi. Tadi nek dhek merintah kancane kon nayamumi boleh Pak, jaza boleh. Wa ingkana senajan ana sapa wong suwiji iku qadiran iku wong kang kuwasa alal azhari miturut kaul azhar. Jadi walaupun dia mampu kon nayamumi kancane ya ora apa-apa, tangane sehat maksudnya. Boleh. Ar-rabi'u utawi kang kaping 4 wal khamisu kang lan kaping 5 iku mashu wajihi iku masuk iku musab wajahe wong suwiji wa yadaihi lan tangan lorone wong suwiji ma'amir faqaihi sartane sikut lorone wong suwiji. Ya ingat ya, kalau sudah bicara tayamum itu hanya wajah dan kedua tangan. Ora ono sikil, ora ono sirah. Kalau malah kaya wudu siram nduk leleti debu ya. Jadi hanya wajah dan kedua. Kowe tayamum, yo bayu aja mung dhewe. Nggih. Berarti sing diraupi itu raine dan kedua tangannya. Lah ada yang lain. Jadi ringan lho, ya ringan. Sing gelem ning rata-rata wong mah. Nek ora iso wudu, salat kusuk nek waras. Nek mati ya bayarno. Malah kan bayar no tanggane. Kayak kan balaku. Jadi makanya tayamum itu betul-betul harus kita usahakan bisa dan kita pahami, dan harus ada turab ya. Harus ada debu. Aja agar ngene iki ana debu iki. Ya jala kebun nang ora blung-blung, ora dikumbah 3 sasi bujul petang taun. Ya tapi ora ento wong ora ketok agar ngene. Alah wis cukup ndak boleh. Dalam mazhab Syafi'i itu tidak boleh. Wong ora ana lebune kok. Ya, ini ana lebune ana. Ya jelas kayak banyu orang enek anu lape rusak, tapi kan kita tidak melihat. Ya tidak boleh terus gini terus ngene. Kayak di dalam kabin pesawat itu, wong kaji itu ngene. Tidak boleh dalam mazhab Syafi'i karena itu tidak kelihatan debunya, mana debunya. Ya mesti ana. Ya jalan nggo teleskop, walah mau wudu oleh tayamum mau didelok teko teleskop. Nah, sesuai ana wong lho delok, matane gede. Ya, dalam kasat mata orang kelihatan debu ya udah jangan dipakai. Lah terus piye, Pak? Nek kaji yo nggawa debu dhewe nek umrah. Nek ora ya salat li hurmatil wakti. Karena kape medun ora mungkin. Pesawat di ngasar ini medun ini India. Misalnya seneng Korea medun saya do Korea saya. Aku tak delok BTS. Delok Blackpink. Apa kabeh wis. Lah piye wong santri senengane wis bosen Habib Syekh, Habib Ali, Habib Bidin. Saiki Habib BTS. EXO. Iya. Jadi idola yes. Hanya zaman akhir terus-terusno anjane kiamat semakin dekat. Ya, jadi idolane ora Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Fatimah. Malah sing ora cewek. Ora cewek jera tayamum kan. Nah iku sing angel. Lho tapi tanggaku jare nek kaji nek ya wis monggo nganut tanggam, kayak nganut tanggam apa nganut aku ya alamat Mazhab Syafi'i indah. Piye carane? Salat dihormatil waktu. Ada kiai-kiai sepuh mah. Ndak pesawat di salat dihormatil waktu, nanti tekan kono disauri. Karena memang perjalanannya seperti itu. Apa medun ora mungkin. Salat ana jungkel melu le. Ya salatnya lah linggih ndak pesawat. Allahu Akbar. Rasa takoki kiblat mana? Kiblate Mekah nduk ngisor, ora usah toh madhep ngisor. Lurus agar wis kulon kana ya luruse kana. Do karo kene iki ya, kene madhep kiblat ta. Iku kira-kira Ka'bah nduk dhuwur apa nduk ngisor kan kira ora. Bisa jadi nduk ngisor, bisa jadi nduk dhuwur karena datarannya kan beda-beda. Kita ngurutno kan ora. Kowe anggere ngulon ndok pencengno ngalor sithik nah lah Mas. Ndak ora kiblat Gusti Allah ya paham nek aku ora paham kan. Oh, ini miring no sithik. Angger wonge ra katut miring ora apa. Ya itu tayamum dan ini biasanya berlaku
bagi orang-orang yang sakit gitu. As-sadisu utawi kang kaping 6 at-tartibu iku tartib. Tartibe loro. Aja ngasih tayamum iki tangan sik lagi wajah, kuwale wajah sik baru tangan. As-sabiu utawi kang kaping 7 iku kaunuhu anane tayammum bidor bata ini iku kelawan rong pukulan dorbatin rupane sak pukulan lil wajhi krana arahe wajah wador batin lan sak pukulan lil yadaini maring tangan loro. Jadi maksudnya begini, tayamum itu karena harus mengusap wajah dan kedua tangan, maka harus ada dua pengambilan. Dorbatin itu dua pengambilan tanah. Tangan siji lah terserah ngeriso, siji gurai, monggo. Terus neh siji terserah. Kalau dua pukulan itu dengan dua tangan enak, plek, terus kemudian diketek terus ojo plek terus ngene, namanya raup lebu. Ya keliliben kowe. Terus dibuang dia. Ya kalau dalam terserah kowe ngene ya kena, ngene ya kena. Yang penting lebunya sudah menipis. Setelah menipis terus diusapkan di dalam wajah. Tekan irunge barang. Ora usah ngilo kowe lho, kok ora rata. Ora rata ya lebokno lebu kabeh. Nek wong ra mamang ngono iso lho, kok ora rata. Wah tambahin neh, ora rata. Ya kayak lem sik kok ben rata. Ya wis pokoke tipis tangane tipakno lebune terus diusapno wajah sak kongange. Wis setelah itu diusapi sik, kira-kira tangannya resik. Setelah tangan itu bersih, maka kemudian dorbatin saniyatin, pukulan yang kedua. Jadi pengambilan yang kedua, dengan kedua tangan saja. Ambil, kemudian ketekno dulu. Setelah diketekno sudah menipis, maka ingat caranya, ya, mulai dari dohirnya driji, dohire telapak tangan, terus kemudian dibalik kemudian ke dalam, jangan sampai ke telapak tangan yang dalam dulu, pol di sini dulu. Setelah itu ganti yang tangan ini, ya, tangan ini seperti ini, terus diwalik, nah, ini saling mengusap. Kita yang mau. Nek bayu lah suwen Pak rasa salat ah. Nek perlu mlebu Kristen ae suwen nau. Maksudnya piye ya? Ingat, karena di dalam tayamum itu ada debu mustakmal. Makanya tadi setelah untuk mengusap wajah kita bersihkan dulu. Setelah kita bersihkan kita ambil, ingat ya, yang dalam ini kita carry-kan, kita akhirkan, ya kita akhirkan. Makanya di sini harus ini dulu, jobose luar, kita balik, nah, dalam sudah selesai sampai di sini dulu. Kita ganti sini, kita ganti, karena ini sampai mirfak ya, sampai sikot, kita balik, Maka yang belum yang mana? Yang dalam. Terus kemudian saling mengusap. Yang dalam ini terakhir. Caranya kita melakukan tayamum di tangan. Di wajah bebas. Nggawa siji kena, ngene. Nggawa loro ya kena. Terserah. Tapi nek tangan yang memang harus dua. Kalau satu ya tidak bisa. Yang penting kamu memahami caranya tadi. Ya, gampang kan ini. Nah, terus ini saling mengusap. Nek lebu langsung ndok ngenekno Pak, boleh, makruh tapi. Ya, kandel. Ya, takbire di kaidah fikih al-mukabbar la yukabbar. Wis abot diabotno, ya, itu harus tipis-tipis saja. Ping 3 ora usah, nek wudu kan ping 3. Nek tayamum ping pisan, nek ping 3 malah makruh. Nah, wah. Ya gantine wedak suwe-suwe. Ini ada atartib, ada mondor batin, saniatin. Wakila lan den ucapaken.
In amkana lamun kongang apa tayamum bidur batin kelawan sak pukulan. Nah iso tayamum dengan satu ambilan kafa mongko nyukupi apa tayamum bidur batin. Nah iso monggo kahirqatin kaya dene gumbal wanah wihalan sepadane khirqah. Gumbal wombu jokok ngene lebu. Nah sing siji nggo kene rai sing pojok dinggo, monggo nek iso. Tetapi itu sangat berat sekali. Wala yajibu lan ora wajib apa isaluhu apa numekaaken turab. Ditumekaaken batina sakrin ing jerone rambut khafifin kang arang-arang. Misalkan ndogone bringos misalkan. Terus pokoknya wis kena rambute ya, terus didokok bener rai, terus wis kena bringose ya wis. Ora usah bringose nduk sela-selani nduk unggahno sik. Enggak usah ya. Karena ini memang ibadah darurat sebagai pengganti wudu. Yang penting dilakukan. Ojo ngasih ora salat iku tok. Nek ora iso wudu ya tayamum. Nek ora iso wudu ya ora iso tayamum karena gak ana sing ngepekno lebu misalkan. Maka sholat li hurmatil waktu. Nek sholate niate li hurmatil waktu karena tidak wudu tidak tayamum, besok nek wes waras harus diulangi iadah. Nah, udah enak sholat loh tidak. Jadi kita ini setiap waktu kayak seperti ini berarti kita sudah masuk waktu isya. Maka apapun yang terjadi ketika akal kita masih kita wajib sholat isya. Isya nggowo banyu wudu. Ora iso ya tayamum. Ora iso loro-lorone li hurmatil waktu. Soli fardhu isya'i li hurmatil waktu karena ora iso wudu ya. Ora iso tayamum. Dihitungi iso nek waras. Esok nek wis ana banyu iso nggunakno ya diulangi lagi. Tapi nek durung masih mengulangi dhek mati, Pak, ya kubur. Dikondoni, Pak, ora usah. Wis bar. Ya, enak malah. Nah, keluarga ini kepengen ngondoni ya monggo. Tapi orang ya apa-apa karena orang ini sudah proseduralnya seperti itu. Karena sekali meninggalkan sholat ini termasuk minal kabair, hukumnya dosa besar. Nah, itu anak-anak harus memahami sehingga tidak meninggalkan sholat apalagi malah dalam kondisi sehat walafiat malah ora sholat. Naudzubillah min wasunanuhu sumakala wasunanuhu at-tasmiyatu wa taqdimu yamini.